Hello dan what's up geng. Video kali ini agak panjang sedikit dan perlu fokus. Oke, penerangan ini panjang lebar. Kalau ada minat tapi tak larat nak tengok video nih, sekaligus tengoklah sikit-sikit. Jangan tergesa-gesa memahaminya karena takut salah paham pulak nanti. Bible Revelation pukul 13.18. Ayat ini bermaksud, hanya orang yang faham sahaja akan menyadari angka 666. Bible King James, John 1:7. Ayat ini pula bermaksud, dia adalah seorang yang digambarkan sebagai seorang penipu atau pendusta. Jika kita perasan, kehidupan kita seharian dikelilingi oleh angka 666 ini. Boleh dikatakan semua barangan pada hari ini mempunyai angka 666 ini secara tersembunyi. Hanya mereka yang prihati akan menyadari tentang perkara ini. Coba Anda perhatikan setiap barangan yang Anda beli di kedai-kedai, termasuklah kasut, baju, peralatan sekolah dan banyak lagi. Semuanya mempunyai barcode, barang pada bagian belakang produk itu. Inilah bukti Dajjal menguasai sistem kita sekarang. Kita tidak dapat lari dan elak daripada membeli barang keperluan seharian kita yang semuanya mempunyai mark of the beast ini. Sekarang saya akan membawa kalian untuk mengenali kode-kode sejarah pengaruh Dajjal yang sekarang ini telah pun ada yang sedang dijalankan oleh konco-konconya, yaitu Illuminati dan Freemasonry. Kode-kode sejarah mengenai manusia hebat, Tuhan Matahari, dan sebagainya. Kode 1. Horus Nuan I Sun God. Horus The Sun God adalah salah seorang anak Firaun semasa zaman Mesir Purba. Salah satu epik terkenal dalam sejarah Horus adalah pertarungannya dengan Storm God bernama Set. Dalam epik tersebut, Set digambarkan sebagai seorang yang jahat dan tamakan kuasa. Manakala Horus pula digambarkan sebagai seorang pemimpin yang baik dan mahu membebaskan sebilangan besar orang Mesir daripada kekejaman Set. Peperangan tersebut menjadi satu perang besar antara angkatan kerjasama Horus, Thoth dan Ra dalam menentang Set dengan angkatan besarnya di daerah Nubia. Simbol Trinity Mesir, tiga Tuhan bersaudara Osiris, Isis dan Horus. Simbol mata di sebelah kiri bawah adalah Horus. Horus dikatakan bermati-matian menentang Set selama berhari-hari demi membebaskan orang Mesir daripada kekejaman Set. Horus juga dikatakan ingin membalas dendam terhadap kematian abangnya, Osiris yang mati dibunuh Set. Dalam pertarungan itu, Horus menggunakan pengetahuan sihirnya dengan bantuan Thoth. Gabungan sihir Thoth dan Horus juga dikatakan telah menukar bentuk Horus kepada cakera matahari dalam pertarungan yang penuh magik itu. Set yang ketakutan kemudian lari ke arah sungai Nil dan menggunakan sihir untuk menyerupai buaya untuk tujuan bersembunyi. Bagaimanapun, Horus The Sun God pula dikatakan terus mengejar, dan apabila tiba di tebing sungai Nil, dia telah diserang oleh buaya Set tadi sehingga sebelah matanya buta. Dari situlah dia digelar One Eye Sun God. Akibat serangan itu, Horus menjadi sedikit lemah dan ia menjadikan satu peluang keemasan bagi Set untuk merangkas strategi menyelamatkan diri sebelum kedatangan Ra dan Thoth ke tebing sungai itu. Setelah beberapa tahun selepas peperangan itu, dikatakan Set tidak muncul lagi dan orang-orang Mesir yang menjadi mangsa kekejaman Set pula dibebaskan oleh Horus dengan restu Ra. Namun Horus terus menjadi sasaran Set dalam diam yang mula mempelajari sihir baru untuk menghancurkan Horus. Melalui epik itu juga, Set pada satu malam dikatakan telah mengenakan sihir yang mengubah wajah Horus menjadi wajah Set. Disebabkan sihir itu, Horus kelihatan seperti Set dan Set pula kelihatan seperti Horus. Swap
Dalam keadaan itu, Horus yang kelihatan seperti Set telah diperintah oleh Ra untuk ditangkap. Selepas ditangkap, Ra menetapkan bahwa Set sebenarnya Horus dijatuhkan hukuman salib. Semasa Horus disalib dan ditikam sehingga memancutkan darahnya, dikatakan wajah Horus perlahan-lahan kembali pulih ketika matahari mulai terbit dan tidak lagi kelihatan seperti Set. Sebaik sahaja matahari mulai cerah, Horus yang sudah tenat menjerit dengan kuat bahwa aku akan kembali pada akhir zaman untuk membebaskan manusia, menyatukan Afrika dan Timur Tengah, salah satu New World Order, dan terus memburu Set untuk membalas dendam. Selepas itu, Horus mati dan dikatakan jasadnya diangkat ke matahari untuk bersemayam di sana sambil memerhati semua manusia sementara menunggu masa yang sesuai untuk kembali ke bumi. Maklumat disusun daripada Ancient Egyptian Myth dan Book of the Dead. Eye of Horus pada Lady Gaga. Lambang Horus ini banyak digunakan dalam pertubuhan rahasia Dajjal Laknatullah, antaranya Freemason dan Illuminati. Siapakah Horus yang akan kembali ini seperti yang dipercayai oleh masyarakat Mesir purba ini? Biarkan jawaban itu kekal di benak Anda. Dan lihat video quote yang seterusnya. Quote 2. Quetzalcoatl, the God of Mayan. Quetzalcoatl, the God of Mayan, lelaki yang digambarkan sebagai seorang tua yang bijak, berambut putih, berjanggut dan bermisai. Dia juga dikatakan pada waktu tertentu menjelma kepada bentuk reptilia bersisik. Dan dia juga mengajar kaum Mayan di Meksiko mengenai pelbagai bentuk pengetahuan seperti astronomi, kejuruteraan bangunan sehingga terbinanya piramid Mayan, arsitektur binaan pelik dan sebagainya. Quetzalcoatl, the God of Mayan. Jika diperhatikan, tamadun kaum Mayan berada di tengah hutan di Meksiko. Tidak mungkin mempunyai sumber pengetahuan yang luas karena mereka tidak berhubung langsung dengan dunia luar disebabkan ketiadaan fasiliti perhubungan antara bangsa seperti pelabuhan. Mana mungkin mereka meneroka ilmu tanpa sedikit pun pendedahan dengan tamadun luar. Adrian Gilbert and Maurice Cotterell dalam buku mereka, The Mayan Prophecies, menjelaskan, tamadun Mayan dibina dengan bantuan seorang lelaki yang juga pelayar, mengajar mereka mengenai pelbagai cabang ilmu. Tanpa Cotterell dan Gilbert sedari, pendapat mereka adalah selari dengan sebuah hadis Tamim Ad-Dari yang terkenal yang mengisahkan bahwa Tamim berjumpa dengan seorang lelaki misteri di sebuah pulau ketika tersesat di tengah lautan. Lelaki itu menyatakan dia adalah Dajjal. Dalam hadis itu, menceritakan bahwa Dajjal dipasung di sebuah pulau dan dijaga oleh makhluk bernama Al-Jassasah. Semasa Tamim Ad-Dari bertemu dengan Dajjal, Dajjal bertanya kepada Tamim mengenai seorang nabi di tanah Arab. Dan Tamim memberitahu kepada Dajjal bahwa hampir semua orang Arab kini beriman kepada Allah. Dan Dajjal menjawab, sesungguhnya masa untuk aku dibebaskan sudah begitu hampir. Kisah tersebut yang kemudiannya disampaikan Tamim Ad-Dari kepada Rasulullah kemudian disahkan sendiri oleh Nabi. Dan Dajjal yang dipasung itu kemudian dibebaskan selepas kewafatan Rasulullah. Piramid Mayan dalam bentuk seperti separuh siap dengan ketiadaan bucu finiset piramid seperti di mata uang 1 USD. Teori Cotterell dan Gilbert juga selari dengan Epic Atlantis, sebuah pulau bertamadun maju yang dikatakan tenggelam dan hilang dalam lipatan sejarah. Malah, Cotterell dan Gilbert juga mengaitkan pelayar yang bertanggung jawab memajukan tamadun Mayan adalah lelaki sama yang terselamat dalam kejadian tenggelamnya Atlantis. Teori penulis ialah, Atlantis itu mungkin pulau yang dihuni Dajjal sebelum dibebaskan, dan tenggelam sebaik sahaja Dajjal dibebaskan. Dan dalam Epic Atlantis,
Pulau Atlantis yang tenggelam itu juga dikatakan akan timbul kembali pada akhir zaman. Film 2012. Menurut beberapa pendapat, film 2012 itu diwujudkan untuk menimbulkan ketakutan di dalam pikiran manusia yang akan terjadi sesuatu pada 2012. Apa yang ditunjukkan di dalam film itu kemungkinan besar tidak akan berlaku, sebaliknya akan berlaku sesuatu yang besar, perang atau peristiwa lain, yang akan menyebabkan masyarakat dunia terdesak untuk menerima bantuan. Dan ketika itulah akan datang penyelamat membawa berita gembira, namun begitu, mereka mempunyai helah di sebaliknya. Jika kita tidak menerima bantuan itu, mungkin hidup kita akan tersiksa. Inilah permainan Dajjal untuk membuatkan manusia menerimanya sebagai Tuhan. Kode 3. Maharaja Si Huangdi, God of Earth. Kita terokra pula dalam kisah sejarah tanah asal keturunan Li, The Li Bloodlines di China. Sejarah yang berlaku di China nampak seperti kebetulan, tetapi ia tidak berlaku secara kebetulan. Terdapat message yang tidak jelas di dalam tamadun China, sehingga menyebabkan Merovingian British begitu berminat untuk menjejak Tuhan mereka, Dajjal, God of Pagan, di China semasa era penjajahan. Monumen dan artifak terakota warriors yang hanya ditemui pada tahun 1974 menyimpan satu maklumat besar mengenai kewujudan lelaki misteri di sebalik pemerintahan Maharaja Si Huangdi, raja pertama yang menyatukan China, salah satu daripada New World Order yang terawal. Kode-kode yang ditinggalkan adalah sama seperti kode-kode yang ditinggalkan di Mayan, Mesir dan beberapa lokasi lain di dunia. Sebuah piramid di wilayah Xi'an di China. Piramid Xi'an yang dibina pada zaman Si Huangdi ini berbentuk separuh siap. Mungkinkah piramid yang separuh siap ini juga simbolik kepada segitiga bermata satu akan terapung di atasnya pada akhir zaman nanti? Tamadun China juga meninggalkan salah satu kode, yaitu piramid di wilayah Xi'an, sama seperti kode piramid yang ditinggalkan oleh tamadun Mesir dan Mayan. Manakala terakota warriors pula menyimpan message secara kriptik melalui mimik-mimik muka setiap patung mengikut barisan. Susunannya sama seperti baris-baris dalam tulisan Cina. Terakota warriors. Setiap patung mempunyai kode tersendiri dan gabungan semua kode pada patung ini meninggalkan message yang tersembunyi. Bahasa Cina dibina daripada gabungan suku kata sehingga membentuk perkataan baru. Mimik muka yang digambarkan pada wajah patung-patung itu pula mewakili satu suku kata, dan apabila disusun suku kata itu, ia membentuk perkataan dan seterusnya membentuk ayat mengandungi message. Apabila dihubungkan semua suku kata itu bermula barisan patung dari atas ke bawah seperti membaca tulisan Cina. Salah satu kode yang ditinggalkan ialah pemerintah akan kembali, penghujung waktu, maklumat disusun daripada The Secret Codes of Terracotta Warriors, Maurice Cotterell. Siapa pemerintah yang dikatakan akan kembali itu? Melalui teori itu, sudah tentu Maharaja Si Huangdi yang akan kembali, dan menjadi God of Earth semula. Dia meninggalkan message bahwa dia akan kembali untuk menjadi Tuhan. Empire China juga tidak terlepas dari mendapat kunjungan pemerintah agung ini. Dan dia akan kembali di akhir zaman nanti. Horus, Maharaja Si Huangdi. Mengapa mereka seakan mempunyai kaedah yang hampir sama? Adakah mereka ialah orang yang sama? Simpan dulu jawaban Anda, tunggu sehingga ke akhir video ini. 4. Piramid misteri di dasar Laut Jepun. Setiap jejak Dajjal di tamadun-tamadun kuno meninggalkan kode hampir sama yang hanya difahami oleh penyembahnya sejak zaman berzaman.
Salah satu kot ialah piramid bongkah berbucu ini wujud di banyak lokasi seluruh dunia dan mengandungi misteri sejarah. Ia tenggelam atau memang dibina di dasar air, pada kedalaman 60 hingga 100 kaki di dasar laut. Menurut perkiraan para penyelam di Jepun, size piramid itu dianggarkan kira-kira 666 kaki lebar dan 99,9 kaki tinggi. Ia dipercayai dibina pada sekitar tahun 8000 sebelum Masehi, sebelum ais di kutub mencair, atau sebelum peristiwa banjir besar Nabi Nuh, dan tenggelam hingga hari ini akibat peristiwa banjir besar. Ia dibina kira-kira 3000 tahun lebih dahulu sebelum piramid Mesir dibina. Bahagian yang paling menarik juga wujud satu binaan berbentuk heksagon, penyamaran heksagram, Star of David, bintang Israel. Namun tidak banyak maklumat mengenai piramid ini atau tamadun misteri ini yang dibuat kajian oleh pengkaji-pengkaji sejarah. Apa yang jelas ialah, kot piramid wujud di hampir semua tamadun kuno. Manakala beberapa teori pula, ia menandakan kewujudan manusia hebat dan pintar ini dalam pentas sejarah sejak sekian lama karena dipanjangkan usianya oleh Allah. Dajjal meninggalkan kot-kot ini supaya para penyembahnya dapat memahami maksud terbesar di setiap binaan pelik di setiap penjuru dunia bagi menjayakan perancangannya sementara menunggu kemunculan terakhirnya di akhir waktu. Kenapa binaan piramid ini ada di kebanyakan tempat-tempat lokasi tamadun purba? Tidakkah Anda terpikir ia sudah pasti diilhamkan oleh orang yang sama? Seakan tanda dia telah menjelajah dan menyesatkan ketamadunan itu. Kot 5. Obelis. Obelis ini sebenarnya berasal dari tamadun Mesir purba dibina untuk melambangkan Tuhan matahari mereka, Ra. Dan mereka percaya Ra wujud bersama obelis ini. Mereka telah membina lebih kurang 29 buah obelis untuk Tuhan Ra mereka. Obelis juga dikenali dengan nama Cleopatra Needle dan diasaskan dari Sun Pillar. Tahukah Anda kenapa umat Islam wajib melontar batu di Jamratul Ula, Wusta dan Aqobah? Ini adalah karena tiang tersebut merupakan sebuah obelis, hasil dari tiang yang menjadi simbol pemerintahan Fir'aun pada zaman dahulu. Dajjal dan tenteranya menggunakan dan memanipulasikan tenaga piramid-piramid pada ujung obelis dengan kaedah sains untuk tujuan yang jahat. Sebab itulah umat Islam wajib membaling batu pada Jamratul sebagai tanda protes kepada pemanipulasian ini dan juga perasaan benci terhadap iblis serta kejahatannya. Tidak ramai umat Islam yang memahami maksud simbolik kenapa perlunya membaling batu di Jamratul. Semasa menunaikan haji, umat Islam akan membaling batu sebanyak 7 kali dengan 7 biji batu dimulai dengan tertib di ketiga-tiga Jamratul bermula dari Jamratul Ula, Wusta. Ada juga obelis yang tertera tulisan kuno dalam bahasa Mesir dan Assyria. Ia seperti meninggalkan message pada umat manusia mengenai sebab ia dibina, juga mungkin message mengenai seorang manusia. Obelis dipercayai pertama kali dibina di Assyria oleh Raja Shalmaneser ketiga pada kurun ke-9 sebelum Masehi. Ia juga mungkin sebagai salah satu tanda kewujudan Dajjal di sesuatu lokasi itu. Ia adalah kot kehadiran Dajjal di situ. Kewujudan obelis juga mengandungi misteri yang tidak terjawab secara konkret dan motif pembinaannya kekal misteri. Kode 6. Stonehenge. Stonehenge. Sejarawan telah menemukan fakta bahwa Stonehenge dibangun pada zaman kuno untuk tujuan astronomi. Bangunan tersebut juga dipercaya sebagai lokasi studi astrologi oleh manusia purba sekaligus lokasi kegiatan ritual. Stonehenge konon dibangun untuk merekam pergerakan matahari dari matahari terbit hingga terbenam.
Padahal, posisi batunya, setiap batu memiliki berat sekitar 40 ton. Batu yang disusun secara aneh juga secara akurat mewakili planet-planet di galaksi Bima Sakti. Ini juga berfungsi sebagai kompas bintang di bumi yang menunjukkan arah sebaran bintang dan posisi planet serta matahari. Saat matahari mulai terbit setiap pagi, cahayanya terus bersinar menuju pusat Stonehenge dalam pembacaan posisi permukaan tanah yang paling strategis dan akurat dengan matahari. Timbul pertanyaan, mengapa manusia purba membangun monumen astronomi ini? Apa kebutuhan mereka untuk mempelajari pergerakan bintang dan matahari? Atau apakah itu dibangun oleh seseorang untuk tujuan tertentu? Jika diamati, ini semua tentang matahari. Mungkin dibangun oleh seorang pria yang ingin kehebatannya dipuji oleh manusia saat ini karena mampu membangun monumen astronomi yang melampaui pengetahuan kuno saat itu. Itu juga salah satu kode yang diserahkan kepada para pengikutnya untuk menginformasikan keberadaannya di masa lalu. Temukan fakta ini. Menurut Judith Flanders, Mysteries of the Ancient World, halaman 31 dalam buku Judith Flanders, Mysteries of the Ancient World, halaman 31. Sekitar 2 abad yang lalu, untuk pertama kalinya terdeteksi garis yang sejajar dengan terbitnya matahari musim panas pada susunan batu Stonehenge. Baru pada abad ke-19, kesejajaran yang sama terdeteksi ada di lingkaran batu lainnya. Dan hanya dalam 1 abad terakhir bentuk orientasinya dikonfirmasi. Tanpa diduga ia menunjuk tepat ke utara, timur, selatan dan barat. Arah yang sampai sekarang membingungkan para peneliti. Bagaimana bisa pembangun dapat melakukan itu jika itu bukan arah kompas bintang pada saat itu? Fakta mengejutkan lainnya. Perhatian. Silakan temukan fakta ini yang dikutip dari Reader's Digest, Strange Stories Amazing Facts 2, halaman 341. Jika belum jelas, silakan baca di Reader's Digest, Strange Stories Amazing Facts 2, halaman 341. Peneliti Amerika bersama-sama mengungkapkan bahwa pembentukan jaringan garis lurus artefak dan monumen India dibangun dan ditempatkan dengan jelas oleh manusia dan bertemu dengan mata air yang tenggelam. Penjelajah air yang didukung oleh studi geologi menemukan bahwa garis putih dan lokasi kuno bertemu dengan mata air yang tenggelam. Ada sesuatu yang tersembunyi yang perlu kita semua pahami. Mengapa balok-balok ini dibangun di atas mata air lei dan buta? Menurut Alfred Watkins yang menemukan fenomena ini, kata lei berarti garam dalam bahasa kuno. Asal-muasal kata tersebut diyakini didapat sebagai jalan setapak, jalan para pedagang pengangkut garam. Jejaknya tidak hanya berupa rute tetapi juga memiliki gaya bumi. Menurut penelitian mereka, para dowser menggunakan jalan setapak ini untuk mencari air. Artinya lei mengarah ke sumber mata air yang tenggelam atau dikenal dengan istilah blind springs. Teori Watkins telah divalidasi oleh ahli matematika dan insinyur matematik dan jurutera Alexander Thom pada tahun 1960. Beliau mengatakan bahwa lokasi semua bongkah batu di Eropa, khususnya di Britain, adalah berjajaran dengan fenomena astronomi dan berakhir dengan tempat terbitnya sumber mata air, blind springs. Apa yang dimaksudkan dengan semua ini? Perkara ini bukan suatu kebetulan. Kedudukan bongkah batu ini diletakkan dengan tujuan yang telah dijangka dan satu perancangan yang tersembunyi. Kembalikan ingatan kita kepada hadits Nabi. Sesungguhnya Dajjal itu akan berada di bumi selama 40 hari di mana dia akan tiba pada setiap sumber air, tetapi tidaklah dia dapat menghampiri 4 buah masjid, yaitu Masjidil Haram, Masjid Nabi, Masjid At-Tur dan Masjid Aqsa.
Riwayat Imam Ahmad, Sahih rujuk Fath Ar-Rabbani pukul 24.26. Oleh itu, kemungkinan besar Dajjal akan menggunakan teknologi harap untuk mengeluarkan air sewaktu kemarau 3 tahun menjelang kedatangannya. Ini membantu tayangan perdananya untuk memperhambakan umat. Apa itu harap? Secara ringkasnya harap adalah akronim untuk High Frequency Active Auroral Research. Program adalah difokuskan pada kajian fisik atmosfera, terastral matahari dan sains radio. Antara tujuannya adalah untuk memahami, menstimulasi, dan mengawal proses lapisan ionosferik yang dapat mengubah kinerja kinetik komunikasi dan menggunakan sistem surveillance, sistem rangkaian. Pelbagai organisasi telah memberi sumbangan dalam program ini seperti University Alaska, University Stanford, University Cornell, University Massachusetts, UCLA, MIT, University Dartmouth, University Clemson, University Penn State, University Tulsa, University Maryland, Sri International, Northwest Research Associates, Geospacing, dan lain-lain. 7. Trinity agama pagan. Sesuatu yang masih menjadi pertanyaan dalam agama Kristen adalah kesukaran untuk menjelaskan maksud doktrin Trinity. Doktrin Trinity yang mula digunakan dalam agama Kristen dipercayai bermula pada tahun 325 Masehi dalam Konsili Nisia, yaitu selepas ketiadaan Nabi Isa. Namun pegangan Trinity sudah bermula seawal zaman Babylon, Greek, dan Gnostik Yahudi, sebelum kedatangan Isa lagi. Dan Gereja Katolik pula menetapkan, barang siapa yang tidak mempercayai Trinity seperti dalam kepercayaan terdahulu adalah tergolong dalam golongan yang tidak dapat diselamatkan. Ia juga bermaksud, fahaman Trinity sengaja diserap dalam agama Kristen sebagaimana pernah dipegang oleh masyarakat Babylon, Mesir dan Greek bagi menjamin kesinambungan satu kepercayaan lain. Ia adalah kepercayaan pagan. Semua agama pagan sejak zaman Babylon mengamalkan kepercayaan dalam kitaran keluarga Tuhan, yaitu Tuhan mempunyai anak. Ia pula lebih menjurus kepada menyembah selain Tuhan yang satu. Dalam kepercayaan Babylon, Trinity adalah Nimrod, Namrud, Semiramis dan Tamuzi. Manakala dalam kepercayaan Mesir, ia adalah Osiris, Isis dan Horus. Dalam kepercayaan Gnostik Yahudi, Trinity adalah Keter, Homah dan Bina. Trinity dalam kepercayaan Greek pula adalah Zeus, Athena dan Apollo. Ia seakan menyampaikan kesinambungan satu agama sejak zaman berzaman. Dan kesinambungan itu pula secara terang mengambil kesempatan terhadap keajaiban kelahiran Isa dan seterusnya menyesatkan ajaran Isa sehingga wujudnya agama Trinity baru yaitu Kristen. Trinity dalam Kristen pula ialah Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Yesus dan Roh Suci. Dan mereka, Yahudi dan Nasrani, bertanya kepadamu tentang roh. Katakanlah, wahai Muhammad, roh itu termasuk urusan Tuhanku, dan tidaklah kamu diberi pengetahuan melainkan sedikit mengenainya. Quran Al-Isra 85. Dalam agama Mesir purba, proses kelahiran harus ingat kedudukan bintang dalam artikel sebelum ini. Message, kedudukan bintang ini pula seperti mahu disampaikan dalam binaan Stonehenge yang memetakan kedudukan bintang-bintang, dan kematiannya adalah sama dengan riwayat penyaliban Isa dalam agama Kristen. Adakah ia satu kebetulan atau sengaja dirancang sebegitu dengan mengambil kesempatan terhadap peristiwa salib? Licik, namun dalam kitab Old Testament, tiada istilah Trinity dalam menghurai maksud ketuhanan Tuhan dalam Old Testament. Perjanjian Lama, Yahudi dirujuk sebagai satu, bukan tiga. Namun,
Agama Kristen pula melahirkan New Testament, Perjanjian Baru. Bagi menyokong Trinity, ia memang dirancang bagi mewujudkan kekeliruan dengan menetapkan New melengkapkan Old dan menolak Al-Quran, The Final Testament. Berikut adalah petikan dalam Old Testament mengenai satu Tuhan. Tiada ayat dalam Old Testament yang mengatakan Tuhan itu lebih daripada satu. Yang ada hanya pernyataan bahwa Tuhan itu satu. Sila cari fakta ini di Bible Old Testament di muka surat. Exodus 20:3, Yesaya 45:22, Yesaya 44:6, Yesaya 46:9, Yesaya 44:8. Dalam satu hadis, dikatakan Dajjal itu adalah Yahudi. Maka adalah relevan jika maklumat untuk menjejak Dajjal juga perlu diteroka dalam manuskrip Yahudi. Satu fakta yang perlu diketahui, Isa adalah Yahudi dan bangsa Yahudi tidak suka lelaki berambut panjang dan berjanggut serta bermisai sejak ketika zaman antara tempoh David hingga zaman penjajahan Rom, zaman Isa. Maka ia bertentangan dengan image Yesus yang digambarkan melalui lukisan-lukisan dan patung-patung Yesus dalam kepercayaan Kristen. Maka dengan itu juga gambaran rupa bentuk Yesus juga bolehlah dikatakan sebagai satu lagi kot. Dalam kepercayaan Kristen juga, Isa akan kembali pada akhir zaman. Pendapat ini sama seperti kepercayaan dalam Islam, yaitu Isa akan kembali membunuh Dajjal. Manakala dalam Kristen pula, Yesus akan kembali menentang The Antikris. Wujud satu keadaan yang kompleks hampir serupa dalam kes ini. Kita akan mendalami kompleksiti ini dalam tajuk khas nanti. Kot 8. Agama Cao Dai. Dan sesuatu telah berlaku di Indo-China, dekat dengan Asia Tenggara. Wujud satu agama baru sejak 1926, yaitu agama Cao Dai yang menjadikan simbol satu mata sebagai simbol ketuhanan. Agama itu juga mengamalkan mistisisme melalui ritual-ritual yang sukar difahami. Ia adalah petanda bahwa fitnah Dajjal sudah hampir, dia sudah pun dijadikan Tuhan. Agama ini dianggap sebagai ajaran sesat di Vietnam, namun amalannya terus berkembang dengan pembiayaan dana dari sumber yang tidak diketahui. Penganut agama Cao Dai. Pengembangan agama ini mungkin sengaja dipilih untuk ditempatkan di Indo-China karena gugusan negara Asia ini sememangnya mempunyai banyak agama pelik yang tersendiri. Ia menjadikan pergerakan agama Cao Dai ini berkembang dengan pantas dan teratur. Di dalam Al-Quran jelas mengatakan bahwa Tuhan yang wajib disembah hanyalah satu, dan tiada Tuhan lain selainnya. Katakanlah, wahai Muhammad, Tuhanku, ialah Allah yang Maha Esa, Allah yang menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sebarang hajat. Ia tiada beranak dan ia pula tidak diperanakan. Dan tidak ada sesiapapun yang serupa dengannya. Surah Al-Ikhlas 1-4. Allah telah berfirman bahwa hanya Dia sahaja yang layak disembah dan hanya padanya sahaja tempat kita meminta sebarang hajat. Dan Dia tidaklah mempunyai sifat seperti manusia yang boleh beranak dan diperanakan. Lihat wahai penganut Kristen, coba kaji balik agama Anda. Mungkin Anda akan menemui cahaya kebenaran jika Anda betul-betul buka minda dan gunakan akal yang dikurniakan. Petikan dari kitab Kristen yang mengatakan Tuhan itu Esa. Mungkin ayat-ayat ini tidak sempat diubah oleh tangan-tangan gaib yang telah mengubah Injil asal. Inilah hidup yang kekal itu, yaitu bahwa mereka mengenali Engkau, satu-satunya Allah yang benar, dan mengenali Yesus Nabi Isa, yang telah Engkau utus. Yohanes, John 17:3 ini bukan ayat rekaan, ini adalah ayat kitab Bible itu sendiri.
Kalau tidak percaya, Anda boleh buka sendiri kitab itu dan lihat sendiri. Ayat di atas dengan jelas mengatakan hanya Allah Tuhan yang benar dan Nabi Isa AS itu adalah utusan Allah sahaja, bukan Tuhan. Bahwa akulah Tuhan dan tiada lain selainku, kecuali aku tiadalah yang lain. Maka aku sudah mengikatkan pinggangmu, meskipun engkau tiada mengetahui akan aku, supaya daripada masyrik sampai kepada maghrib diketahui orang, bahwa kecuali aku tiada Tuhan lagi, bahwa akulah Tuhan dan tiadalah lain. Yesaya 45:5-6. Dengarlah olehmu, hai Israel. Sesungguhnya Allah, Tuhan kita, Tuhan itu esa adanya. Deuteronomi 6:4. Katakanlah, wahai Muhammad, wahai ahli kitab, marilah pada satu kalimat yang bersamaan antara kami dengan kamu, yaitu kita semua tidak menyembah melainkan Allah, dan kita tidak sekutukan dengannya sesuatu jua pun. Dan jangan pula sebahagian dari kita mengambil akan sebahagian yang lain untuk dijadikan orang-orang yang dipuja dan didewa-dewakan selain dari Allah. Kemudian jika mereka, ahli kitab itu, berpaling, enggan menerimanya, maka katakanlah pada mereka, saksikanlah kamu bahwa sesungguhnya kami adalah orang-orang Islam. Al-Imran 64. Kod 9. Merlin, The Prophet of Magic. Merlin, tukang sihir dan juga penasihat King Arthur, raja pertama England, digambarkan sebagai seorang tua berambut panjang, berjanggut dan bermisai. Ciri ini sama seperti gambaran Quetzalcoatl dan Yesus. Merlin dikatakan pandai menggunakan sihir. Juga dikatakan sebagai guru yang mengajar pelbagai pengetahuan kepada King Arthur dan rakyat England ketika zaman awal negara itu. Orang England ketika itu menggelar Merlin sebagai nabi sihir, Prophet of Magic. Perwatakan Merlin dikatakan kerap muncul dan kemudian hilang. Dia dikatakan kerap ke hutan untuk bersendirian selama berbulan-bulan sebelum muncul semula. Merlin juga dikatakan sebagai penyimpan rahasia dunia, ketua pengetahuan, dan druid sel terakhir. Dalam buku Historia Regum Britanniae, ditulis pada tahun 1337, yang ditulis Geoffrey of Monmouth, Merlin dikatakan sebagai bukan anak manusia. Dia dikatakan anak Satan tetapi masih tertakluk kepada hukum Tuhan. Geoffrey juga mengatakan Merlin dilahirkan oleh seorang wanita dari Tanah Putih, Timur Tengah, mungkin wanita Yahudi Timur Tengah. Geoffrey juga mengatakan kebolehan sihir Merlin adalah hasil campuran antara manusia dan Satan. Secara tidak langsung, pandangan Geoffrey ini juga selari dengan pendapat para ilmuwan Islam, yaitu Dajjal adalah anak seorang wanita yang lahir hasil dari benih Satan. Namun kisah Merlin juga hilang begitu sahaja secara perlahan-lahan apabila kuasa England semakin kuat dan mampu berdiri sendiri tanpa bayangan Merlin. Namun berdasarkan kod-kod yang ditinggalkan, Merlin juga memberi message bahwa dia akan kembali. Merlin dikatakan membina Stonehenge di Salisbury dengan mengangkut batu-batu besar nun jauh dari Gunung Kilaraus di Ireland untuk dibawa ke England, di mana monumen yang dibina itu menunjukkan satu kod, yaitu kitaran bintang Sirius akan berada selari dengan matahari pada satu tarik pada akhir zaman, terbiasa dengan tahun 2012 dalam kalender Mayan. Dan dia juga meninggalkan message bahwa dia akan kembali pada waktu itu, yaitu semasa Sirius dan matahari kembali dalam garis lari untuk memimpin England dalam menyatukan dunia, New World Order. Menurut John Matthew, bertajuk Merlin, Sarman, Prophet, Magician dan Lore. Menurut penulis, Merlin dilahirkan daripada benih Satan. Iblis sangat tidak berpuas hati dengan keadaan hal ehwal bumi. Maka diutuskan Satan untuk menghamilkan wanita.
Dan hasil perhubungan inilah, Merlin dilahirkan dengan keupayaan dan ilmu yang luar biasa. Merlin dikatakan seorang yang mempunyai kuasa magis dan sakti. Berkeupayaan memukau manusia melalui pemikiran. Seorang dukun. Seorang dapat mengubah sesuatu keadaan dan kemudian ke tempat lain, tetapi arahan dan seruannya masih tinggal kedengaran di tempat yang ditinggalkan itu. Paras rupa Merlin tidak pernah dijelaskan dengan terperinci melalui mitos ini. Dari banyak sumber dirujuk, kebanyakannya adalah tidak sama. Ia seolah-olah adalah gambaran penulis sendiri. Akan tetapi bagi mengaitkan Merlin dengan Dajjal, terdapat satu sumber yang mengatakan Merlin bertubuh besar sedikit dari manusia dan sangat cerdik akalnya. Dia mengabdikan diri di dalam hutan untuk menanti zaman kegemilangannya dan mempersiapkan kemunculannya diangkat sebagai Tuhan, penyelamat. Harus diingat tulisan sumber ini datangnya dari teks kuno Eropa, ditulis pada abad ke-14, dan penulisnya bukan seorang yang beragama Islam. Namun tidak mustahil jika beliau ada melakukan kajian dalam Al-Quran dan hadits mengenai Dajjal. Kisah Merlin juga dikaitkan dengan bongkah Stonehenge. Kisah dia adalah guru kepada King Arthur dan adalah tulang belakang kejayaan England serta pembangkit kepada golongan Barbaria, Anglo-Saxon. Terdapat ribuan teks yang ditulis mengenainya untuk membuktikan Merlin adalah wujud dan berkomunikasi dengan manusia. Sudahkah Anda nampak perkaitan persoalan di sini? Stonehenge dan Merlin, mari kita teruskan membongkar misteri makhluk ini. Quote 10. Star of David. Jika diperhatikan melalui pandangan skeptikal dan kritik, Star of David mengandungi message Satan, yaitu 666. Simbol ini terbinar dengan bentuk bintang berbicu 6. Di bicu bintang itu pula tersusun 6 piramid dan di tengah simbol itu pula terletaknya sebentuk segi 6. Maka ia adalah simbol 666, the number of the beast, nomor manusia Satan. Simbol ini bukan saja wujud dalam agama Yahudi, malah ia juga wujud dalam agama selain Yahudi, yaitu Hindu. Bangsa Yahudi terkenal dengan sikap mereka yang tidak mau berkongsi Tuhan. Namun simbol yang dikatakan sebagai simbol resmi agama Yahudi ini juga wujud dalam agama Hindu. Bagaimana ini boleh berlaku? Image Dewa Krishna di tengah simbol Star of David. Ia mungkin dibawa oleh seseorang untuk dimasukkan ke dalam tamadun Hindu sejak zaman purba lagi. Atau satu agama dahulu kala sebelum berubah menjadi agama Hindu, mungkin berasal daripada ajaran yang pernah dibawa oleh nabi-nabi Yahudi sehingga menyebabkan serpihan agama itu berkembang ke tanah India. Atau mungkin juga agama Hindu berasal daripada ajaran Tauhid sebelum menjadi terpesong sehingga elemen banyak Tuhan mula mencemari agama ini tanpa kawalan. Atau juga mungkin India pernah disinai ajaran seorang nabi satu ketika dahulu. Kemudian bangsa ini didatangi seorang Yahudi untuk merosakkan agama Tauhid ini dengan memasukkan elemen sesat dan simbol-simbol Israelia bagi menandakan kehadirannya. Lama-kelamaan simbol Star of David menjadi sebati dan menjadi salah satu simbol agama Hindu itu sendiri. Sama seperti agama Yahudi, malah juga terdapat Tuhan matahari dalam agama Hindu yaitu Krishna dan Surya. Kenapa hampir setiap agama mesti ada Tuhan matahari? Ia satu kebetulan atau memang ada seseorang yang mau menjadi Tuhan? Image Yesus Kristus di tengah Star of David. Buta hati kamu, wahai saudara Hindu, carilah kebenaran sebenar. Seorang hamba Allah pernah berbual sendiri dengan seorang bekas Sami Batu Kafes berkasta Brahmin. Beliau telah menceritakan kepadanya kisah hidupnya yang begitu menyentuh hati dan membuatkan hamba Allah itu amat bersyukur dengan nikmat iman dan Islam. Beliau sanggup meninggalkan keluarga,
Kerjaya yang berjaya. Beliau adalah bekas penuntut University of Oxford, semata-mata demi Islam. Dan beliau telah coba dibunuh oleh Hindraf atas arahan ayahnya sendiri karena memeluk Islam. Kepalanya ditetak, perutnya ditikam sehingga tembus dan urat nadi dia dipotong. Dokter meramalkan dia dapat hidup 3 bulan sahaja dengan keadaannya, tetapi Allah Maha Berkuasa. Sehingga sekarang beliau masih hidup dan sudah lebih 3 tahun beliau mengalami peristiwa itu. Kata-katanya yang begitu menyentuh ialah, semuanya karena Allah, semuanya karena Allah. Tetapi apa yang menyedihkan, berapa ramai Melayu Islam yang murtad, betapa tidak bersyukurnya mereka dan begitu nipisnya iman mereka, sedangkan itulah nikmat yang paling besar, iman dan Islam. Carilah kebenaran, dan kamu akan temui cahaya kebenaran di celah-celah kegelapan. Gambar atas, perhatikan simbol Star of David di sebuah kuil dewa monyet di Kathmandu. Perhatikan juga simbol swastika di tengah antara 2 bintang. Swastika dalam bulatan matahari. Anda keliru dengan hadis Rasulullah bahwa Dajjal itu akan keluar selepas kewafatannya. Tetapi penulis pula mengatakan kewujudan Dajjal bermula sejak sebelum Nabi Muhammad lagi. Di sini penulis ingin jelaskan bahwa melalui hadis-hadis, Dajjal hanya dipasung semasa kenabian Muhammad karena untuk menjauhkan dakwah Nabi daripada fitnah Dajjal. Anda ingat lagi dengan hadis mengenai pertemuan Tamim Ad-Dari dengan Dajjal di sebuah pulau. Dajjal bertanya kepada Tamim mengenai pohon kurma di Baisan dan air di Tasik Tabaria. Ini bermakna Dajjal pernah ke kawasan itu sebelum dia dipasung dan dia pernah keluar sebelum itu. Dajjal juga bertanya mengenai adakah orang Arab sudah mula menerima ajaran Muhammad, dan Dajjal memberitahu bahwa sudah ramai orang Arab mengikuti ajaran Islam. Lalu Dajjal berkata bahwa masa untuk dia dibebaskan sudah semakin dekat. Ia adalah bukti bahwa Dajjal pernah keluar ke dunia sejak zaman-zaman sebelum kelahiran Muhammad lagi. Dajjal sebenarnya dikatakan lahir sejak seawal zaman Nabi Sulaiman, atau lebih awal yaitu zaman Nabi Daud, atau jauh lebih awal yaitu sejak zaman Nabi Nuh. Ingat lagi dengan sepotong ayat dalam hadis, sebagaimana Nabi Nuh memperingatkan kepada kaumnya. Berdasarkan Epicurus, ciri-ciri kot yang ditinggalkan yaitu akan kembali pada akhir zaman, memberi gambaran bahwa Dajjal sudah wujud sebelum kenabian Musa. Malah Horus juga dikaitkan dengan mata satu, dan menganggap dirinya Tuhan yang akan kembali ke dunia. Kemudian selepas kewafatan Muhammad, Dajjal yang dipasung sepanjang hayat Muhammad itu kemudian dibebaskan meneruskan kerja sulitnya dengan izin Allah. Hanya Allah lebih mengetahui kebenaran terhadap teori penulis ini. Dajjal menyambung tugas sulitnya dalam menyesatkan manusia dengan bantuan syaitan dan kelompok-kelompok manusia yang menyembahnya. Kemudian lahirlah tamadun Mayan selepas kewafatan Muhammad. Wujudlah manusia-manusia hebat dalam pentas sejarah yang mengatakan dia akan kembali lagi melalui kot-kot yang sama. Jika Quetzalcoatl, Merlin, Horus, Wangi dan image manusia yang digambarkan sebagai Isa dalam agama Kristen itu adalah semua individu berbeza, mengapa pula message out mereka adalah sama? Dajjal mungkin sudah wujud sekian lama sebelum kelahiran dan kenabian Muhammad berdasarkan kesan-kesan kot sejarah yang ditinggalkannya. Tetapi Dajjal dipasung dan dikurung sebaik sahaja Muhammad dilahirkan dan diangkat menjadi rasul. Sejak sebelum kelahiran Muhammad, dia telah lama menjalankan rancangan dan persiapan untuk kemunculan bergaya di akhir zaman. Dia kemudian dikurung apabila Muhammad lahir bagi menghentikan fitnah buat sementara waktu dan dibebaskan semula selepas wafatnya Nabi terakhir yang kita kasihi.
Dia kemudiannya dibebaskan dengan izin Allah dan dengan janji Allah kepadanya untuk menjadi ujian terbesar kepada umat manusia. Segala perancangannya bagaimanapun tidak lebih besar daripada perancangan Allah yang maha bijaksana. Mengapa ditinggalkan piramid dan obelis di kebanyakan lokasi di dunia tanpa penjelasan kukuh? Ia adalah kode-kode rahasia yang hanya difahami oleh golongan manusia yang diterangi dengan pengetahuan terasia, Illuminati. Golongan Illuminati ini menerima jaminan Dajjal bahwa mereka akan memperoleh kuasa untuk mentadbir dunia sementara menunggu dan membuat persiapan menunggu kemunculan terakhirnya nanti. Jika direnung, satu benang halus yang tersembunyi sudah dilihat dengan jelas, yaitu kode-kode rahasia melalui kisah-kisah epik dan binaan-binaan misteri. Message mengenai Tuhan Matahari pula begitu banyak wujud dalam tamadun dunia. Tidak terkecuali juga dalam kepercayaan Hindu melalui penyembahan Tuhan Krishna dan Surya yang juga Tuhan Matahari dalam kepercayaan Hindu. Apabila kode-kode ini disusun, maka ia menjadi sedikit mudah untuk dipecah dan difahami. Apabila dipecahkan, akan jelas kelihatan satu sistem yang sengaja diwujudkan oleh seseorang sejak zaman berzaman untuk menguasai pemikiran manusia sejak sekian lama. Sistem ini kemudian menyerap masuk dalam pemikiran manusia dan menjadikan setiap perancangan Dajjal pada zaman modern diteruskan dengan mudah tanpa disadari. Ia adalah satu sistem yang sangat licik, halus, teratur, terancang dan bergerak secara senyap dalam perjalanan sejarah manusia. Sistem inilah yang telah menidurkan manusia sejak sekian lama. Sistem inilah yang menjadikan kaum setia para nabi menentang ajaran tauhid yang dibawa oleh para nabi sebelum Muhammad. Sistem inilah yang menjadi doktrin kepada keengganan manusia menyembah Allah. Ia adalah sistem Dajjal. Dajjal adalah seorang manusia. Setiap perancangannya pula pada zaman modern ini digerakkan oleh segolongan penyembahnya. Masih ingatkah Anda dengan sabda Rasulullah SAW dari Abi Umamah Al-Bahili? Beliau berkata, Rasulullah telah berkhutbah di hadapan kami. Dalam khutbahnya itu baginda banyak menyentuh masalah Dajjal. Baginda telah bersabda, sesungguhnya tidak ada fitnah, kerosakan di muka bumi yang paling hebat selain daripada fitnah yang dibawa oleh Dajjal. Setiap nabi yang diutus oleh Allah ada mengingatkan kaumnya tentang Dajjal. Aku adalah nabi yang terakhir sedangkan kamu adalah umat yang terakhir. Dajjal itu tidak mustahil datang pada generasi angkatan kamu. Seandainya dia datang sedangkan aku masih ada di tengah-tengah kamu, maka aku adalah sebagai pembela bagi setiap mukmin. Kalau dia datang sesudah kematianku, maka setiap orang menjaga dirinya. Dan sebenarnya Allah akan menjaga orang-orang mukmin. Jika Rasulullah masih hidup, baginda akan mempertahankan umatnya dari Dajjal ini. Tetapi baginda telah wafat dan menjadi tanggung jawab kita sendiri untuk menepis fitnah Dajjal ini. Bagaimana kita mau untuk menepis fitnah Dajjal ini? Kita mestilah memperkuatkan diri kita dengan ibadat kembali kepada ajaran Islam yang sebenar. Tinggalkan segala hal yang boleh melemahkan iman kita dan kita juga mestilah melengkapkan ilmu di dada untuk menolak penyelamat yang salah ini. Semoga kita semua tergolong dalam golongan yang mendapat perlindungan Allah dari fitnah Al-Masih Ad-Dajjal.